でも分かってる感じですね。連絡を Nampaknya Pak Ruli sudah lincah ハンドル cara で押さえられるように pakainya. してっていうところは、 Apa yang harus dilakukan? Kayaknya sudah lincah nih Pak Ruli. ルリーさん話しかけてもいいですか？ Boleh Saya sambil bisa bicara terbang. nggak? Saya bisa terbang ini di あまり骨ないでください。ちょっと飛ぶかもしれないです。このサックスの調整の方法は誰かに教わったんですか？ Apa belajar cara menyesuaikan kayak tadi itu siapa yang ngajarin biasa? Dulu saya pernah ikut marching band, ikut Grand Prix marching band, ada pelatihnya dari Paris Prancis sama dari Singapura. Mereka yang memperbaiki alat kita, berat semua. Nah, 以前まだ現役のマーチングバンドをやってた時に、コーチはフランスとdari Prancis sama siapa? dari Prancis sama Singapura. シンガポールとフランスからコーチがいらして、でその時楽器が壊れた時にそのフランスとシンガポール人のコーチがやってたところを見てたんです。 Dan sering lihat YouTube orang luar juga. あと今は YouTube あ外国 YouTube 人の皆さんの YouTube 修理のビデオとかを、見たりします。そうなのね。よくはなったけど、 Sudah menjadi lebih baik, tapi もっとね合わせられると思います。 masih bisa disesuaikan lagi biar lebih bagus lagi. ちょっとだけね、こう隙間が見える。 Sedikit lagi coba lihat masih ada sedikit saja. Oke. 優しく触って、 Tekannya jangan ditekan, pelan saja. こう Pelan sekali. ギュッて触っちゃうとね、下がっちゃうから。 Kalau ditekan pasti nggak ada celahnya, cuman で kita ingin も tes kan. ルリさんの毛並みはとても良かったですよ。 Tapi setelah Pak Ruli tadi perbaiki, sesuaikan lagi sudah menjadi lebih bagus. ちょっとやってみようかな。 Coba saya coba ya. ププトさんは Pak Puput mau coba? Silakan. Mau coba? Senior saya. Tulisan gaki. Gak apa-apa Bang, pakai alatku aja Pak. Tambah rusak. Kuasa reta. Tinggal beli lagi kok. 大丈夫。もし壊してもルリさん直すから。 Nanti kalau rusak juga Pak Ruli sendiri yang perbaiki. そのために染井さんがいるから大丈夫。 Untuk itulah sebenarnya Pak Somi ada di sini, jadi nggak apa-apa. ププトさんもやってみる。ププトさんサッ Pak カーやったこと Puput あります mau か？ pernah memperbaiki saxophone? Iya. Hai, ya takut lagi Mas. Hai. 今ねこれ Posternya itu. Coba dilihat. Yang beliau lagi tekan. この鍵のこの今ねこの上の方が Di 隙間空いてるの分か di るかな？ bagian atas sedikit, iya, di bagian atasnya ini ada sedikit celah. Jadi di yang ini di bagian atas. こう触った時にこっちから見たらいいかな、こっちからここから覗いてこうやった時に Beliau tekan ya. ちょっと隙間があるの分かる？ Tekan tanpa tenaga, ada sedikit celah. これを Coba itu お皿を温めて動かす。 disesuaikan dengan seperti tadi ya, memberikan apa panas, menerapkan panas di bagian piringannya. ルリさん最初にこの丸い Tadi ヘ Pak ラ Ruli pakai yang ini, 使ったんですけど、 heral yang bulat. もし私がやるんだった Kalau ら saya pakai yang ini. これかな？で使うかな？これで挟んで。 Kita なんかホワイトボードとかなかったね。 ホワイトボードないね。じゃあなんか紙とか Kamiあります。紙ありますか？紙ありますか？私が持ってこいよって話なんですけど。 Kertas ya. いいですありますよありますあります。 これせっかくなんで使ってください。タンポのイメージなんですけど。 Ini image aja ya. Tadi dia mau gambar di papan tulis tapi nggak ada. Ini image aja. 映像ネーターがこうやってついてて、お皿がこうやって入ってる。ね、こう Ini struktur tamponnya. Seperti itu. こんな感じになってるんですね。でここにこう入ってるんですけど、この中にすっごいヨロヨロの線でごめんなさいね、ヨロヨロ線。Maaf ya, garisnya rada bengkok-bengkok, tapi kurang lebih.
今塞いだ時に Ini waktu kita tekan, ぴっ tutup. たり塞がってれば、はいまあペタってこう塞がるんですけど、はい今のこの状態って Ini yang sedang kita Cuk, memperbaiki teko. masalahnya itu, waktu kita tekan, kalau kita normalnya itu dia lurus, tek, nempel. 隙間が空いてる方が Nah, こう傾いてて、 miring. 当たってる方がこういう風になってる、はい大げさにやるとね、はいこういう状態になって、こっちが隙間が空いてる、なの Ini で ada bagian yang Hai. celah itu dia rada naik sehingga ada ini. Nah, yang di sebelah sininya dia kena piringannya, jadi nggak ada celah. Jadi rada miring. なってるんですね、はいでどうしたらいいかというと、ここの乗っかってる接着剤を Hai. 柔らかくして、 Oh. ここに乗せてギュッてやるとこういう風になりますよね、 Nah, kan dengan alat ini saya tekan di bagian yang nempel kayak gitu untuk ngangkat supaya こう posisinya なってるのに sejajar. これを挟んでギューッ Masuk, てやると terus こうなる、 rada tekan ke atas gitu. Jadi dia dari miring diturunin. このフラッグが動いてここに溜まってるのがこっちの方に行きます。これを挟む、出っ張って当たってる方にこのヘラを挟んでやります、はい、でもやりすぎちゃうとこうなっちゃっ Tapi て jangan terlalu ditekan kayak gitu 今度 karena こっちが nanti 隙間空いちゃう malah terbalik bengkok balik gitu pelan-pelan. でじゃあこっちに入れてこっちにやってエンドレスになっちゃ Hai. うから力 Kalau 加減 terlalu jadi memang tenaganya harus benar-benar dirasain dengan apa namanya sensitif banget kayak gitu. Karena kalau terlalu ditekan juga, ntar bengkoknya malah cenderung ke sini. Nah, terus ulang lagi di sini lagi, ulang lagi, endless jadinya tidak selesai-selesai. Gitu. はい、でまあいろんな大きさのとか長さのとかあるん Ini で、 saya ね、 punya alatnya banyak ukurannya. まあそういう sesuaikan. 入れやすいので私は選んで、まあそこだったら多分私これ選 Hai. んで、 Tadi Pak Ruli pakai yang bulat, kalau saya mungkin saya pakai yang ini. ここをやっちゃうと担保が変形しちゃうから、必ずこのレゾネーターの上に乗せてギュッてやるようにした方が、 Biasanya saya taruh di atas resonatornya. Mas, nih. Gitu. ああエリックさんすごい勉強になったでしょ Gimana Pak Erik? Mengerti ya. でもルーシーさんは Pak Ruli. ルーリーさんは知ってると思うんですけど、すごい練習が必要ですよね。 Tapi mungkin Pak Ruli dan Bapak-Bapak juga ketahui ini perlu latihan ya. Memang latihan itu penting sekali. なのでね、ちょっとこれ今すぐできるようなもんじゃないので、 Tidak mungkin dalam pelatihan ini langsung bisa gitu, mungkin bukan sesuatu yang seperti itu ya. Harus berlatihan berulang kali. あ、プットさん、やっぱ Puput Sang, 怖い？ Pak Puput sudah selesai? Belum saya apa-apa kan. Mada, Saya nani mau? menyimak. あ、そうかそうか。やってない。 Saki ada Samia Sang no ああ、話聞いてる。説明をああ、聞いてたね。聞きましたよしよしよし。じゃあちょっとここに炎を当てて、でも当てすぎちゃうと焦げちゃうから、 はい。 Dengan alat ini ya. 私だったら道具ってどの道具でも OK ですよね。どの道具でも。はい、これか丸いやつ。ああ、はい丸いやつ、私個人的な意見なんですけど、この丸いヘラを入れるのは、新品のタンポを交換するときに私は使ってます。 Alatnya biasanya kalau cuma perbaikin aja saya pakai yang tadi. Kalau yang bulat ini biasanya untuk mengganti tampo yang baru. Waktu kalau mengganti tampo yang baru saya pakai yang bulat. Tapi kalau tidak mengganti hanya menyesuaikan saya pakai yang itu. ラックを乗せて、 Setelah dilem, さらにくっ terus つけて masukkan ke dalam piringannya. で、まあある程度こう tempelin. やったら Kalau sudah lumayan これを masuk, 挟んで、 dengan yang bentuk bulat ini saya tekan kayak で gini. お皿を炙って、 Terus terapkan panas dari atas piringannya kayak De, gitu. Terus oh, yang bagian guru, bulatnya guru, ini guru, guru, guru. digerak-gerakan kayak gitu. なんていうのかな、この状態はもうここに跡がついてますよね。 Mungkin kita sama seperti itu juga. Hai. Alat bulat-bulat kita juga ada ya Pak ya. Enggak, maksudnya kalau cuma perbaikan dia tidak pakai yang bulat waktu masuk yang baru aja. Kalau untuk menyetel kemiringan. Waktu pakai menyetel yang kemiringan dia pakai yang itu. 跡がつく前に、 beliaunya. Hai. Itu beliaunya biasanya. Kalau yang mau pakai apa terserah. Loh Pak Puput silakan. いいよいいよ。 Biasanya あ、pakai silakan mau pakai yang mana aja terserah. サックス怖い？ Takut sama saksofonnya. じゃあちょっと、 Korek. あ、よしよしやってみよう。じゃあこれか Silakan mau こ pakai れ yang か、 mana. やってみて。これ？ Mau pakai yang mana Pak silakan. ここね。
それと押すと熱いからこういうの使っていいよ。 Kalau panas pakai lap boleh. Awas panas. Awas panas. Tuh, Gimana? tuh kan? Mudah-mudahan sudah. 難しい。なんか終わりましたけど。なんか終わりましたけど。ご確認お願いします。うん、合格かな、どうかな。もうちょいだね。 Kayaknya sedikit ちょいだ lagi. ね。もうちょいだね。うん。この鍵だよね。 Hai. Boleh. Di key yang ini ya yang beliau 鍵 lagi. ね。でもさっきより Tapi sudah lebih Tutup membaik sangat ya, ini. daripada yang sudah Lo lebih Ruli nutup. sa. Pak Ruli coba bisa memastikan coba yang ちょっと良くなった。 tempatnya Pak Puput tadi perbaiki. ちょっと良くなった。 Apakah sudah menjadi lebih enak atau Udah sih, tapi ini dikit yang belum tertutup. Cito, まだ隙間あるかな。 Ada隙間がある。そうですね。 はい matanya memang kayak gitu. フートさん、 Pak Puput そうもう少し bisa sedikit lagi. 手早くやった方がいいので、 Hai. ちょっと見せますね。 Saya akan mencontohkan gimana caranya supaya bisa lebih cepat dan ここを炙って、やりたいんでね。ちょっと待ってね。これで、まず片付けしておかないとやりたいところができなくなっちゃうんで、よいしょ。よし。 Ini bangku boleh pindah sini. Iya, Biar enak duduk. iya, iya, iya. いやー、まさかサックスのこの調整を人に見せるようになると思わなかったから。 Iya, saya berdiri sambil bagi. Udah, masih aja dulu. Iya, silakan. Ya, Gampang ambil panas. Kenapa? Kelihatan. Panas, jadi saya pakai lap. Orangが黙ると静かになっちゃうんですね。 Kalau saya yang perbaiki semuanya pada diem ya. Muter-muterちゃったから。 Kayaknya masih perlu dipanasin. これね、炙りすぎちゃうと今度中の接着剤が溢れてきちゃうんで、 Hai. どれぐらい Kita perlu hati-hati untuk memanaskan, jangan terlalu lama dan terlalu memberikan panas. Takutnya lemnya di dalam terlalu melebar jadinya. 炙りすぎないけど Hai. このラックがね、シラックが溶ける温度をなんか感覚的にというかまあね、 Main perasaan juga ya, jadi seberapa jauh kita memanasin, seberapa lama kita manasin sampai kira-kira lem yang di dalam sudah sedikit meleleh tapi tidak melebar seperti itu. 動かねえな。ね、ラック入ってるのかな。これルリさんがタンポ変えたんですか？ Pak Ruli sudah diganti tamponya ya? Apa itu? Yang ini. pet. Pet Oh, sudah. sudah.
えました。あ、ルーリーさんがやったの。はい。難しいね。Dilepas. Torihashi sarimasu ka? いや、外さない、外さない。 Tidak, tidak, tidak. 外さないですよ。Saya pakai ini, dia tadi ada melenyok ke tempat lain gitu loh. Dia pakai tempat ini cuma digeser-geser ke sini. Diputar. Jadi apa padnya rada melenyok ke sana, dia pakai ini buat narik terus balikin ke sini dalam piringannya itu ya. Jadi biar pas di dalam piringan. 外すときはね、分解してやりますね。 Biasanya sih dibongkar biar lebih ini lagi dibongkar. Tapi kalau mau pakai langsung tanpa dibongkar juga ya kayak gini caranya. Biasanya sih biar lebih tepat lagi dibongkar. Atau mungkin lak yang bagian sini kurang ya. Bagaimana Pak? Apa namanya? Lak lemnya apa ya? Lemnya. Sherlocknya itu yang bagian belakang itu perlu di 担保の中のセーラックシラックはいがまあなんていうかなんていうか全面にこう行き渡らないという可能性がある。あ、そうですね。ちょっとね、これ今のこの炙って温めてこう動かすっていうのは、これがちゃんと適正な量をここについてることが条件になってきます。はい。はい。なるほど。なので、さっきルリさんつけたのは、そうちょっと聞きたかったの。どれぐらいラック乗せたのかなっていうのがあっ Iya て betul itu。ada kemungkinan juga. Nah tadi dia pakai tongkat itu dia mau ngecek selaknya itu rata terus di bagian mana yang kurang kayak gitu. Nah beliau tadi mau tanya Pak Aruli waktu Sang ini diputer aja dulu. mau Di sini. あ、そこはまあ後で。 Biar satu-satu. kan tadi Pak Aruli bilang sudah diganti kan setnya waktu mengganti pet terus menaruh selak itu そうね。 rata atau enggak atau mungkin rada ada bagian tertentu yang enggak terlalu kena atau bagaimana mungkin ada kemungkinan di situ. 少ないといくら炙っても動いて Karena られない kalau んですよ terlalu ね。 sedikit atau ada bagian yang tipis terlalu Susah kita panasin di-adjust. juga susah sekali. せっかくなんでちょっと持ってみましょうか。 Harus tebal atau gimana? じゃあせっかく材が、どれぐらいの厚さとう、いうんか、量を入れたらいいかでしょ。量がああ、もういい質問ですよ。 pertanyaannya bagus sekali. これね、ついたの外したやつなんですけど、 Ini これ yang ada selaknya terus saya lepas. これ多いですか、少ないですか。 Ini menurut Anda kebanyakan atau kesedikitan? Terlalu banyak atau terlalu sedikit? Pas. Pasti gitu. Codo itu mau. おお、ちょうどよ。 Kurang. kalau saya kurang. Bagian Samping-samping ini kan. 特に周りのところが、そうですね。はい、これ気持ちいい。はい。私だともうちょっと多くしたい。 Kalau saya pribadi Kebanyakan. sedikit saya mau tambahin justru. sedikit Sedikit aja tapi. イメージはImage-nya mungkin ラックをここに乗せるんですけれど nah, も、 kita misalnya ya selaknya kita taruh di atas. ルリさんありがとう。 Misalnya. ちょっと借りるね。 Hai. Ini enak banget dipakai. Makasih ya Pak Ruli udah dibawain hari ini. Hai. Oh iya. で、 Oh iya. あ、ごめんごめん。最初にちょっとほぐします。 Oh. はい。 Sebelum ditempelin itunya biasanya saya こう。 hai, rada disengajain cembungin ke depan. このレゾネーター Resonator kan dia が、 Mm. こ
このタンポよりもはい下に行っててほしいんですよ。出っ張ってほしくないです。 Dia kan kelihatan ya kalau belum dia papain kan rada cembung gini. Nah, ini kita mau ratain dia sama dengan yang Ya, setan. bagian atas. なので最初 Oleh に karena itu awalnya bisa kita tekan-tekan dari bagian bawah. ちょっとこ Hai. う押し込むっていうかねやりま Di cembungannya tuh dimasukin ke dalam biar. す。でその後 Setelah itu いやなんかこうベテランの人に見られると緊張するな。 saya sebenarnya mempraktekkan ini di depan bapak-bapak profesional ini rada deg-degan juga tapi ya kurang lebih kayak gini saya ngelakuinnya. Tapi untuk lem, aku pengen nanya, Iya. kenapa harus selak nih? Kan banyak lem yang lain. Apa bedanya? 接着剤はいろんな種類があると思いますけれども、セーラックがよく使われているのはその特別にその理由というのは、シェラックは熱加えると溶けて、はいなんでしょう冷えると固まるっていう特性があるので、はいまあそれが使いやすいんでしょうかね。メーカーはそれを使ってますね。 maker dari pihak maker sendiri kenapa kami pakai soda di antara semuanya yang paling gampang dipakai karena apa dia sangat gampang untuk meleleh tapi sangat gampang juga untuk keras gitu. Oh. Jadi mudah aja dipakai gitu. Jadi nggak ada alasan yang maksudnya. Ya, mereka udah coba banyak ini jenis ini yang paling mudah untuk Terus mereka pakai. aku pernah dengar Nanti udah kata habis. Riverman sempat tingkat tebelnya lem mempengaruhi ton saksofon karena kalau semakin tebel mungkin asal mereka semakin tebel ya lem mungkin enggak pop pop tapi kalau semakin dikit semakin kering Kering. jadi akhirnya bunyinya lebih bright atau itu mitos itu benar atau enggak? Nanti saya tanya. Masih semuaですけども、はいはいいいですか？いいですよ。Ini bukan mau di 以前彼がちょっと先生から聞いた話なんですけども、接着剤が厚ければ厚くほどトーンがボルトになるという、ボルト。太くなる。おー音色自体がだからその接着剤の太さ厚さによりうん。その音色が変わっていく。ああだからそうですね。薄くな接着剤が薄い場合は、ちょっとkeren なんていうかちょっと音が軽い感じの音色になったりそうですね逆に、はい、ちょっと太め多めに入れたらちょっと深い音になったり、そうですその音ね。色に影響があるということはい。どうですか？なんて言うんでしょうね。こう楽器ってはい何かをやれば何かが変わるんですよ。はい絶対に。はいで、その多分このタンポにつけるラックの量でも音変わるっていうのははい確かにあります。 Hai, iya, memang ya intinya instrumen itu partnya kan kayak puzzle gitu, saling terhubung satu sama lain. Kita perbaiki satu pasti mempengaruhi yang lainnya juga. Jadi kalau yang teori yang bukan teori ya, kenyataannya itu ada. Jadi misalnya lemnya semakin tebal mempengaruhi yang tadi Mas bilang kayak gitu, jadi suara warna suaranya jadi lebih tebal kayak gitu memang iya. Nah, semakin tipis lem yang kita oleskan juga jadi pok-pok kayak gitu, jadi suaranya jadi kering memang iya. あとはこういうところに刺すオイルも Bukan hanya ini Hai. tapi yang mempengaruhi nama warna suara bukan hanya ini はい sebenarnya. 変えると音変わります。 Jenis olinya, jenis grease yang dipakai, terus pada saat sudah habis diganti baru diganti atau sudah beberapa saat diganti itu juga akan mempengaruhi warna suara. はい。ただ他にもいろいろ Bukan 原因 hanya がある itu. ので、 Yang mempengaruhi warna suara benar-benar bukan そ hanya れや itu. ったから Banyak 本当にそう sekali. なるかっていうのもまだ難しい話なんですけれど Tapi も、 jadi kalau kita mau tarik kesimpulan bahwa penyebabnya hanya itu tidak bisa. Hai. Untuk Kyo- warna suara ya. 今日やるのはこのラックの量がどれぐらいかっていうの Hai, で、 mau 私はこれぐらい jumlah lemnya, kalau saya pribadi Kono- biasanya kayak gini juga. お皿のこの紙の部 Kan 分が ada bagian pertemuan kulit sama flapnya ya, 隠れるぐらい。 tersembunyi. Jadi garis buletan antara yang pink sama coklat itu semuanya tertutup. 皮の部分には塗らないで、はいこの紙が出てる部 Di 分に atas kulitnya sih enggak saya taruh, tapi perbatasan antara kulit sama kertasnya itu pasti や saya るの tutup. がいいと思います。 Hai. で、 Itu あとは mungkin lebih baik. このラック炙りすぎちゃうと、この沸騰しちゃうはいと泡が入っちゃって、はいここに隙間がいっぱいできちゃうから、しないぐらいでこうできる Naruh, といいです Terus ね。 teknik menempelkan lemnya juga jangan terlalu digini-giniin karena apa ada udara dan serabut yang bisa terbentuk di dalam, jadi nggak terlalu rapat remnya nanti. Jadi dititik-titikin kayak ngebatik, dititik-titikin kayak gitu supaya lebih rapat dalam arti tidak ada celah udara di dalam lem itu.
エリックさんが言ったみたいに Seperti ラ yang ッ Pak ク Erik bilang. のこの量っていうのが温度にも関係するんですけど、これに隙間があって穴が開いてたりするとやっぱこう担保の合いも悪くなるので、こう沸騰しないように、かつこれが平らにこれぐらい乗ってる方がいいです Ada ね。 dua kuncinya seperti tadi yang Pak Eri bilang kan, kalau tidak rata dan jumlah lem itu, volume lem itu mempengaruhi warna suara. Tapi intinya kan kita tidak ingin ada celah yang timbul, sehingga kalau kita taruh lemnya itu sebisa mungkin di titik-titik jadi tidak ada celah titik-titik bolong lah istilahnya kayak gitu. Terus kalau bisa rata kayak menyemen gitu, rata gitu. Jadi tidak ini kayak nyemen di dinding gitu, harus rata banget. せっかくなんでラックみんな持ってみましょうか。 Coba sekalian deh praktek gitu, tiga-tiganya silahkan. Mungkin praktek mengelem, Fakuri-san, banner ada? Ada banner lain? あ、それ、はい。 Ini punya Pak Ruli. Anu. Korea Arimasu. Mau pakai punya aku terlalu こうやってまず最初に Pertama sebelum マッサージ itu di massage, マッサージして、 dicembung-cembungkan ke bagian マッサージして、マッサージして、 dilembutkan. ini sih pakai apa? ラックを炙ってこう Terus panaskan selapnya. ラックが1本しかないのでちょっとやってみましょうか。 はい Di selaknya ini cuma punya beliau satu aja. あ、じゃあ Ganti-gantian ちょっと boleh. やってみる。 Pak Erik dulu. このタンポあげるから。 Ini nanti buat bapak-bapak bawah silakan. Nih mas, あ、ある。おお。はい。 Iya. 麦さんもやってみるか。 Oh habis. 強いな。 Pak bapak ada gasnya tuh? Terlalu Isi kuat. pak. あ、 Apa? ラッ Mau クがない diisi とラック gasnya? が。 Mas Ruli, あ、 Mas Ruli ルイさん bawa gas? オッケー。 Oh bawa. ニミさんガスあるんだったらちょっと入れてあげて。 Lemnya mana? Oh, jangan terlalu, jangan そう terlalu. そうそれは炙りすぎ。 Itu terlalu panas karena dia sangat cepat untuk meleleh. タンポを持って、タンポを持っ Tamponya て、 jangan taruh di bawah, jadi dideketin タン supaya ポを持 nggak っ jatuh. て、こうやって溶かしてたり Ya, と。 jadi ちょっと deketin supaya tidak terlalu jeda gitu. Karamel kan dia cepat sekali jadi Kalau karamel. pakai so, sirak so, so. cair bisa nggak? Serak ラク。 Selalu yang putih. no, serak tuh. Ya, Ah, bisa kita pakai rak- juga, tapi dia Serat bentuk cair. Cair. 液体ラックあれアルコールで溶いてると思うんですよ。なので、こういうのやるときには普通のラックでやった方がいいと思います。 Yang cair nggak bisa tebel mas. Bisa naruh Biasa seperti ini. Kalau yang cair itu kalau kecampur kena alkohol sedikit sangat Terus gitu ya? terpengaruh. で、 pasar Hanya kena ini. mesin alat, terus ada alkohol kayak gitu. あ、ラックがないんだ。ごめん。 Biasanya ada じゃあ dua じゃあ macam じゃあちょっと yang padat sama cair. はい。エリックさんの見て。はいつも2種類のラックを使っていて、ほうほうほうこのようなラックとうん液体のラック。液体のラックも使うときはあるけど、サックスではあんま使わないかな。 Saya tidak terlalu sering pakai yang cairan untuk seks. Tidak pernah saya juga tidak pernah. Soalnya kalau untuk yang alat-alat kecil seperti flute, Oh, flute atau Ah. Flute tidak pakai. klarinet, maaf. Klarinet, klarinet. このような楽器には使います。そうね、液体ラックね、使う機会って私は本当に少なく Saya て、 pribadi jarang sekali pakai yang lack yang 普段のフルートのこのね小さいタンポも、 ya ada kan flute yang bagian kecil Ah, ada ya, klarinet-nya. ada. クラリネットも Klarinet juga kecil 私はこれを sekali. 使っ Saya て tetap ます、 pakai ini. Hmm. はい。オーボエだけちょっと違うんだけどね。 Oboe, wah, contoh raku gak違う. はい。 Kalau oboe sedikit beda memang. オーボエのラック持ってきてないな。 Saya tidak bawa hari ini. Nah, untuk oboe, yang untuk oboe. 俺持ってきたっけ？知らんわ。 Maksud saya ini yang berambut mulu nih. agak tahan dikit. Tahan. Off dah. Ini. エリクさんどう？エリクさんにやらせていきますよ。 Kurang rapi kayak. Contoh, Berat. Ahmad Tapi Kirin biasanya di saya kalau Inggris. kayak gini, Ah, dulu, kalau dulu, kayak dulu. gini saya bakar lagi, ratain kalau gitu. Kalau ラ misalkan ックをつけてちょっとあまりきれいできあーなければ指いでやこう平らにした指でやる。り、はいね、はいなんていうのかな。はい。じゃあちょっと baru kali Luli ini sama begini Mister. cepat kering. Biasanya kan yang lem lilin Oh, biasa ini baru pertama kali pakai. Yang pakai ini.
エリックさんは今回ラックを使ってつけたのは初めて。なんですああ、いいね。ほろ苦い思い出だ。なんていうか、うん。ろうそくのやつ。あーろうでやるのろうでやってます。そうだ Kalau ね。 gini saya panasin lagi kan lele kan baru diratain. 綺麗にできてなければちょっとだけ熱を開けてまた指でこう。指でやるとは指が多分熱いか Karena ら、 nanti tangannya kena panas meleleh. これはうまく Kalau 平らに bisa, なるよう kalau に bisa dari langsung rata. もっとこの Ini ピン terlalu kami masih no ada bubu, masih kakureru ada gurai. ping-pingnya masih kelihatan ya. Yang 隠れるぐらいもう harus harus tertutup banget. Yang ping-pingnya tadi beliau bilang kan kan antara kulit sama flek kertasnya kan warna pink tuh. Sampai ke daerah perbatasannya harus tertutup banget. Apa itu Mas? Tadi ini beliau bikin Sama aja ya. アルコールランプだ。 Oh buat ini, buat panasin itu. 消すときどうすんの消すとき。 waktu dimatiin gimana caranya? ああ、なんでこれこれだろこれこれだ Pakai ろ。 tangan nggak? Itu enggak langsung. Tiup. Betul sama mama. そうですね。 Bikin sendiri tuh. Pakai apa minyak apa pakai Itu pinsin? spiritus. Aftur terbang dia. Aladin. Kan gas lagi naik mahal ini. Dari alternatif. Nggak biasa ya gini ya. Dilihat masternya. ちょっと緊張してます。ソメさんに見られて、ちょっと緊張してます。 何言ってんだよ。 Apaan? Pak Ruli kan lebih profesional. Kok enak kan gitu. 見して見して Coba 見して。 perlihatkan ke saya Pak, boleh lihat nggak? Mau oh, oh. おこだわる Ini ね。 enggak ini panas Pak, Kebal. nanti kebal. Yubi ga mo netsu ni, hai, そうです mahi ね desu. はい。 Jadi tidak ada udara lagi Hai, nih. mo Pakai aja. ああ、うまいね。うん。 bagus banget. いいと思いますよ。 Hai, bagus. Menurut saya bagus. Hai. いいね。いいね Terima kasih. あーすごい Arigatou gozaimasu. うん Hai. いやいやいいじゃないですか。 Rapat ルリさん rapat dia bilang ルリ bagus. さんなかなか手並みがいいですね。 Wah, Hai. apa tangannya Pak Ruli terampil katanya. はい、これルリさんの作品。いやはい。 Satu bulan servis kira-kira berapa Mas Ruli? 60. 1ヶ月60本やってます。 1ヶ月60本。わーお、うちの会社来なよ。 Harusnya masuk Yamaha. 工場来なよ。今人手が足りないんだ。 Oh, sorry, saya lagi kekurangan tenaga nih katanya. Ada ini. Nanti gampang lah. Ada kekurangan tenaga kerja di Jepang maksudnya. Jangan, nggak bisa sanggup bayarnya. いやーでもやっぱ数やってるだけあって手並みが慣れ Hai, てます mungkin ね。 karena Pak Ruli juga banyak memperbaiki alat dan sering banget 1 bulan 60 kan, jadi tangannya udah kayak terbiasa lincah banget ya. 普段サックスが中心ですか？ Biasanya banyakan saxophone Pak. Banyakkan saksofon, 70%. そうですね、70% ぐらいはサックスをやってます。ああ、他 Hai. に金管楽器とか。 Yang terakhir, yang lainnya, yang brass atau apa, yang Ada lainnya. trompet, trombon slide. Trombon barusan. slide, Oh. tuba ga mau dekai anu あ、チューバ。 はい、 あ mau やってます。そうなんですね。私はもうホルンの調整とか修理はもう2000本ぐらい。 Beliau sudah memperbaiki horn 2000 lebih. Horn 6年間でそれ dalam 6 tahun 2000 lebih. とか、あとチューバも Tuba, オーバーホールとか、 overhaul juga sering banget. その工場の修理部門で、 Hai, karena departemen saya kan departemen apa perbaikan di pabrik kan ya. Jadi お店で直せなくなったやつが私たちの職場に来るので、そういう仕事が Nihon Zenkoku desu 日本 ka? 全国から、はい、 Instrumen-instrumen yang dibawa ke toko maupun ke teknisian yang instrumen Yamaha ya, yang dibawa ke toko, distributor, dealer dan teknisian yang mereka sudah angkat tangan, biasanya langsung dikirim ke pabrik pusat Yamaha dan itu semua kami yang tangani, departemen saya yang tangani. もちろん全部のね楽器が来るわけじゃなくて、 Kalau misalkan ada
lowongan kerja buat saya. はい、お店でやってくれる人がいるから、はいそのうちが全部やるわけじゃなくて、はいそういう技術者がいて、それでもやっぱできないんで、はい私たちの工場の設備も使えるので、あーなるほどそういうオーバーホールがしやすいっていうのですね。 Mungkin karena pabrik kita kan pabrik pusatnya Yamaha, jadi semua fasilitas punya ada di pabrik. Jadi sesusah apapun kita punya alatnya, kita punya fasilitasnya untuk memperbaiki. Makanya kalau di dealer sama distributor kan mereka alatnya mungkin terbatas gitu, hanya beberapa bagian yang bisa mereka perbaiki. Jadi kalau mereka sudah angkat tangan, kirim ke kita, biasanya kita yang perbaiki. Kita rega itu gitu no, ma. Nihon de wa hito de busoku de areba, zehi. ああ、したらルーリーさん日本語覚えないと。 Harus pakai bahasa Jepang tapi ya. Belajar bahasa Jepang dulu ya. Tapi kalau di sana うん。 lebih spesifik ya, misalkan beliau cuman buat pet atau ada yang buat 工場 patri. では、やっぱりこの専門というのはあります。例えばこの方はもう担保専門で、この方はこのそうですね何専門というのがあります。ライン生産っていう方法を取ってますので、 Bentuknya kan line, bentuknya production line kan. Hmm. Jadi line-nya jalan terus. はい、まあこの艦隊を作る人がいて、これを形にしていったりとか、この穴を開ける人がいて、で磨く人がいて、でその後こう磨いて塗装ですね、した後でこの鍵に組み立てるっていうところがあるので、でそういうところの人はこうもう出来上がってきた楽器の形のやつに本当に楽器の形にする人たちはいます。専門的にというか、担保とか艦隊を組み立てる職場があるし、はい。 そういうところにいる人たちはもう一日中サックスの、はい。 Iya, jadi kan line-nya itu jalan ya, pakai begitu. Jadi bagian orang itu sudah duduk di tempatnya masing-masing dan tugasnya masing-masing. Jadi yang ini ngurusin yang ininya, yang ini yang ngurusin. Jadi pas terakhir itu jadilah semuanya. Jadi misalnya ada orang yang pas dia nyampe di tempatnya dia itu kan dia jalan terus nih ngurusin yang ininya aja. Ya udah dia ngurus itu aja. Gitu. Kalau dia udah selesai, next kayak gitu. Oh, beda kasus dengan Reaperman Indonesia, semuanya Oh, mereka betul. sikat Oh. dari biang Ma, bengkok-bengkok. は生産ラインだけだと思いますけど、まあインドネシアのでのもうシュリアカーの皆さんはもう全部自分一人で。そうですね。 Hmm. はい。 そうですね。 Mereka Iya, semua benar. belajarin dari Hai. matri, bang ya. Kalau ada kendala Kalau yang dari bengkok, wari-wariはい、そうですね。すべて。 patah. うん。 Jadi bukan hanya pet. あ、もちろん私の職場は修理部門なので、こう楽器壊れた楽器来たら、もちろんへこみを直すこともありますし、担保を全部交換してオーバーホールすることもあるので、 Untuk departemen saya memang departemen spesifik ahli perbaikan. Jadi memang kami seluruh staff kami juga bisa semua. Oh, oke. はい、やりますやります。もういや磨きもしますし、はい、いろいろ。ね、ふうさん。はい。 Mungkin tadi beliau salah pengertian. Oh iya. Tapi kalau yang departemen khusus perbaikan memang semua staff yang di situ harus bisa memperbaiki semuanya. Maksudnya kalau rusaknya hanya bengkok aja atau masalah ini, masalah apapun harus bisa diperbaiki. はい。で、福地さんのこれですね。 Berikutnya dia mau evaluasi punya Pak Puput. ここすっごいいい感じ。 Yang di sebelah sini bagus banget. でもちょっ Mulus, と tapi yang 足りない。 ini ada bagian yang tidak こ cukup. の感じ Ini で bagus, yang ini 全 seperti 体 ini. が均一にできたら Kalau yang ini rata semuanya itu paling bagus. Oh. Yang ini ya Pak, yang ini. Ini udah bagus banget. Nah, yang ini di この semuanya. 感じすごいです。で、この端っこの方に yang ラン ini プ kan つけちゃ rada う keluar と nih Pak di セッ kulitnya. トした時に Waktu kita pasang di piringan, Detek ya dia sebenarnya. keluar, gampang keluar, gampang lebar ので、 keluar. やっぱそこは Oleh karena itu やっぱり kayak Pak punya Paroli ini, いいですよね。 kalau bisa jangan terlalu keluar menuju keluar. Jadi Nah, benar-benar pas こ di う並べた時に分かると思うんですけれども、ね。エリックさんはね今日初めてやったので、 Ya, kalau Pak Erik kan memang hari ini baru pertama, jadi で perlu このイ latihan. メージを忘れないようにしましょう。 Jadi mungkin kalau kita bandingkan tiga ini, image-nya kayak gini. Kalau bisa rata permukaannya, terus tidak terlalu keluar kayak punya Paroli ini, terus pinggiran bulatannya itu semuanya tertutup. Kalau ini masih ada celah ping-pingnya, ini juga sebagian bagus, sebagian enggak gitu loh. Jadi kalau bisa seluruh permukaannya bagus dan tidak jangan terlalu keluar di bagian karet. これがねやっぱ大事なんです。 Ini penting. って言ってる間にこれこの後サックスなんかずっと終わっちゃいそうなんで、 そうですね。はい。トランペットもやりたいもんね。はい、彼女からなんかあちょっと休憩時間あ休憩そうですね。もうそうです。1時間半やったもんね。 Setelah itu kita あじゃあ一回休憩しましょうか。 instrumen yang lain, trompet.
でちょっとそうねサックスちょっと途中で申し訳ない